Widih, lihat di sini ada banyak sekali mainan berlumpur. Wadidaw, lihat, keren sekali. Wow, lumpurnya berwarna hitam teman-teman. Widih, sepertinya semua mainan mobil-mobilannya keren-keren teman-teman. Oke, langsung aja kita kumpulkan ya. Widih, yang ini sepertinya lokomotif kereta api. Wehehe, mantap sekali. Ada yang kecil teman-teman. Wadidaw, mantap. Lihat, motor-motoran sepertinya. Wehehe, sekali. Wow, mantap. Lihat, semua mainan sangat berlumpur teman-teman. Oke, kita kumpulkan semua ya. Setelah kita kumpulkan, kita bersihkan semua mainan berlumpurnya ya teman-teman. Wehehe, mantap. Lihat, yang ini sepertinya pesawat terbang. Wow, ini apaan teman-teman? Oke, kita kumpulkan semua ya. Wow, mantap. Widih, lihat, besar sekali. Oke teman-teman. Wow, ada mainan ikan sepertinya. Lihat, yang ini tembak-tembakan sepertinya. Wow, hampir penuh keranjangnya teman-teman. Oke teman-teman, ini yang terakhir. Wadidaw, sepertinya palutor. Lihat, oke teman-teman. Lihat, semua mainan sudah siap kita kumpulkan. Sekarang kita cari air bersihnya. Let's go. Lihat teman-teman, sudah ada air bersihnya. Wow, jernih sekali. Oke, langsung aja ya kita bersihkan di sini mainannya. Wow, ini apaan teman-teman? Wehehe, lihat, yang ini jet tempur. Wadidaw, keren sekali. Kita taruh sini teman-teman. Kita bersihkan lagi. Widih, yang ini beko eskavator. Wow, mantul. Ada mainan ikan sepertinya. Widih, yang ini mainan ikan paus. Wow, gokil sih. Oke teman-teman, kita bersihkan lagi. Lihat, yang ini mobil ambulan. Wahai, mantap. Oke teman-teman, yang ini apa ya? Wehehe, lihat teman-teman. Wow, yang ini mobil trailer. Wadidaw, keren sekali. Next, wow, ada bulat-bulatnya. Mainan apakah teman-teman? Lihat, keren sekali. Ternyata truk molen. Wow, mantap. Widih, ini apaan teman-teman? Besar sekali. Widih, sudah nampak warna kuning. Wehehe, lihat, yang ini kapal tanker. Wow, yang ini keren sekali teman-teman. Wehehe, wow, ada bulat-bulatnya juga teman-teman. Widih, lihat, yang ini setir mobil. Oke teman-teman, keren sekali. Wow, sekali lagi ya. Wehehe, palutor. Wow, keren.
Widih, lihat teman-teman, yang ini mobil balap. Wadidaw, mantap. Wow, ini apaan teman-teman? Widih, ternyata ada lagi beko eskavator. Wow, yang ini warna kuning ya, atau warna oranye teman-teman, mantul. Wih, lihat, yang ini teman-teman, tank baja. Wow, keren. Widih, lihat teman-teman. Wow, ada pesawat terbang. Oke, teruskan lagi ya. Wadidaw, mobil Slender. Wow, keren. Lihat teman-teman. Wadidaw, lihat, yang ini kereta api. Wow, oke teman-teman, yang ini lokomotif kereta api ya. Mantap. Lihat, keren sekali. Ternyata bus telolet. Wow, mantap. Mainan karakter sepertinya yang ini teman-teman. Oke, langsung aja kita bersihkan. Wehehe, lihat, keren sekali. Ternyata Hulk. Wah, mantap sih. Oke, teruskan lagi teman-teman. Widih, yang ini nggak kalah kerennya teman-teman. Lihat, ada truk pasir. Wow, mantap. Oke, kita bersihkan lagi. Widih, mungil sekali. Ternyata kereta api Thomas. Jauh, seperti rumput dan dirinya. Wow, mantap. Lihat teman-teman, yang ini bajai. Wow, gokil sih. Tapi teman-teman, wehehe, yang ini motor balap. Wow, mantap. Widih, ada yang berwarna kuning. Ternyata mobil balap. Hehehe, sekali ya. Oke, ini tembak-tembakan sepertinya teman-teman. Wow, sangat berlumpur. Lihat. Wow, benar teman-teman. Yang ini tembakan shotgun. Wih, hehe, mantap. Wow, ada yang kecil lagi. Widih, ternyata kawannya si Thomas. Hingga di hidungnya, dia sangat senang senyumnya. Oke, ini yang terakhir ya teman-teman ya. Wadidaw, lihat, yang ini kepala T-Rex. Wow, mantap. Lihat teman-teman, semua mainan mobil-mobilan sudah siap kita bersihkan. Hari ini cukup sampai di sini dulu teman-teman. Sampai jumpa di video selanjutnya. Dadah.